Tabi bala peninga. Selamat datai ngagai ruai aku iya nya channel Bunsu Kenyalang. Nyadi baka ke sehari tu aku deka nusui ngagai kitai ke bansa Iban iya nya siti jerita asal bansa kitai Iban nemu berumah panjai. Nyadi cherita iya baka tu ku munyi iya. Nyadi ba rambau kitai Iban ke tuai ke beji di nanga ari patah titi jamban pejuang kelia, kitai endang sigi nadai pendiau enggau pengarap ke tetap ti dipegai. Nyadi sida beji agi diau dalam babas sereta enggau lubang gua ti bisi di sebelah menua nya. Nyadi batang pengidup enggau pendiau sida iya bepanggai ba pengawa begiga ke pemakai sebelah babas dalam kampung puang enggau sebelah sungai ti bisi semak menua ke endur sida iya diau. Nyadi sida nadai ngereja pengawa betanam betupi sereta nadai pendiau ti tetap baka pengidup kitai dikemeranka maya hari tu. Nyadi bansa bukai ke diau di ili menua Sera Beji tu endang lebih mansang agi ari bansa kitai. Kebuah pia laban sida iya bisi agi pelajar enggau penemu kena nusun pendiau diri. Nyadi penemu tu dibai bansa bukai ke bisi nampil pendiau sida iya baka bansa Arab, Minangkabau, Sumatera enggau bansa Jawa. Nyadi pendiau sida tu tetap agi laban sida iya ngemeranka pengawa betanam betupi enggau pengawa ke bedagang belayar sebelah pulau Borneo, Jawa, Sumatera enggau tanah besai di Malaya. Sida mega balat bendar ngerembaika pengarap sida sebelah rantau tu lebih agi orang ke megai pengarap Islam. Nyadi kebuah sida iya baka nya laban sida iya deka ngerembaika kuasa perintah sida ngagai bansa bukai. Nyadi nyengkaum bansa Dayak ke diau di dalam pulau Borneo tu. Ari nya tadi, sida tau bekuasa megai menua enggau pengeraja menua tu ditu. Lalu pengawa baka tu endang dipupuk sida ari serak siti ngagai serak siti sampai ke kemaya hari tu. Nyadi pengarap bukai baka ke pengarap Hindu enggau pengarap Buddha ke dulu betapak di rantau tu kelia menya pan berengkah bepechah ngagai sebelah tisau menua nyengkaum Pulau Borneo enggau Pulau Bali. Nyadi bala kerabat raja ke enggai masuk ugama baru nya iya lalu pindah ngagai menua bukai. Baka sida Raja Durung enggau Raja Panggau Gelung. Nyadi sida lalu mai pengarap enggau penemu sida ngagai bansa kitai Iban. Nya kebuah dalam pengawa gawai leka jaku atur pendiau enggau pangkat kitai Iban. Munyi ke chunto baka sida Patih, Temenggung tauka Pengulu. Bisi. Sebaka enggau orang ke megai pengarap Hindu tauka baka enggau leka jaku sereta pangkat ke dikena bansa Minangkabau. Nyadi pengawa gawai ke endang sebaka enggau sida tu iya nya pengawa miring enggau pengawa nirika tiang chandi tauka kelingkang lebuh kitai ngereja pengawa begawai burung. Di lebuh tuai kitai beji enggau tuai-tuai bukai baum ke deka ngaga tangga dikena niki ke langit dikena betemu enggau Petara ke nguasa agama Islam. Dia beji ngasuh menyadi iya benama Bada nyadi ke tuai nyaga serega ngiring bansa kitai Iban. Bada lalu nyadi ketuai ngulu ke bala iya ngemeran ke pengawa ngasu, berikan enggau begiga ke utai bukai ke dikena ngidup ke bansa diri. Maya nya menya, kitai Iban diau enggau aman lalu nadai bemunsuh enggau bansa bukai laban lebuh laban tubuh endang enda mayuh lalu menua pan agi puang sereta lantang endur ngidup ke diri. Nyadi sekali, lebuh Bada enggau nembiak iya pulai ngasu, hari balat benda ujan. Meda ujan ngemalat nya, sida lalu mampat daun kayu. Dikena ngelindung diri ari tinggal ujan ba rantau jalai. Datai sida iya deh dalam lubang batu endur sida iya diau, dia menyadi sida ke indu tak tekenyit meda sida ke pulai ngelebau ujan nya tadi tanda basah. Bada lalu madah ke sida iya belindung baruh daun kayu. Nya kebuah sida enda basah lebuh ujan. Nyadi bechuan ke nya tadi kitai. Iban lalu nemu mampat daun ke dikena belindung ke ujan tauka panas ke lalu dikumbai sida iya dunju. Udah ngasaika penyamai ngenduh ke ujan enggau panas ba baruh dunju, nya baru sida nemu ngaga langkau ke tau alai diau beatapka daun kering. Nyadi berengkah ari nya, kitai Iban lalu nemu. Begiga enggau mindah jauh ari lubang batu ke alai kitai diau lalu ngujungka kitai lalu badu agi diau ba lubang batu. Nyadi udah sida iya ngasaika penyamai diau ba langkau nyembuah-nyembuah nyadi runding sida pan mansang ari ke udah. Sida pan nyau nemu begagaka dampa ke endur sida tau diau begulai mayuh enggau pangan diri. Lebih agi sida ke enggai jauh ari diri sebilik bekunsi makai, bekunsi jalai pengidup enggau pangan diri. Laban dampa nya mit lalu tubuh pe nya mansang mayuh. Sida ke diau dia pan berasai sekut. Ari nya tadi sida lalu nemu ngaga bilik penaik enggau muka dampa nya besai agi ke dikumbai sida iya rumah. Nyadi lebuh sida ke berumah udah sida tembu ngentak ke tiang rumah pagi hari siti lebuh sida deka nampung pengawa sida iya dia sida meda semua tiang ke udah didiri ke sida dulu ari nya rebah megang. Meda utai baka nya sida alit bendar ati. Nya alai sida lalu ngentak ke tiang nya baru. Pagi siti lebuh sida napat ke pengawa sida dia baru peda sida tak udah rebah megang ga tiang rumah nya tadi. Nyadi tiga hari sida beturut ngentak ke tiang nya tang tiang sida sigi rebah berari. Hari siti sida lalu ngentak ke tiang nya dalam agi. Pagi siti lebuh sida ngabas tiang sida nya peda sida tak tenggelam megang tiang sida nya tadi. Semina mimit aja ke agi dipeda bekechuit pansut ari tanah. Nyadi lebuh sida bada agi berunding ke utai ti nyelai baka nya, nya alai anak temuai siku bisi datai ari kampung lalu bejalai nuju sida dia. Iya lalu nanya ke pengawa sida ke begempuru dia. Bala nama bada lalu madah kediri deka berumah tang lalu enda nyadi. Enti enda rebah tenggelam ga tiang dientak ke kami ku saut bada. Kati alai baka nya deh. Iya kati ke adat dikena kita berumah ko tanya anak temuai nya. Nyadi bada madah kediri nadai adat dikena berumah laban endang enda kala ngereja pengawa nya ngelama tu. Patut pengawa kita enda nyadi laban kita nadai atur nadai adat dikena ngereja utai ko anak temuai nya. Ninga jaku temuai munyi nya Bada lalu minta ajar anak temuai nya adat kena berumah awak ke tau ke chuan sida ke dudi hari ila. Anak temuai nya pan lalu bejaku madah ke tanah nya bisi orang empu. Enti mensia bisi pengawa ba tanah nya sida iya enda tau enda meri tasih ngagai petara ke empu tanah iya nya Raja Semerugah entua Raja Sempulang Gana. Nyadi Bada lalu nanya ke jalai meri tasih tanah nya laban Raja Semerugah enda nyengala enda nyerupa dipeda enggau mata. Ninga tanya bada munyi nya anak temuai nya tadi lalu ngajar bada munyi tu keterubah iya kejang kita deka berumah tiap-tiap iku tuai bilik enda tau enda dulu ngerembang. Nyadi kedua tuai ke diatur dulu ngentak tau ke enda. Tau enda ngiga tambak burung nendak kanan lima iti enggau tambak nendak kiba tiga iti. Iya kelima iti nya. untung orang ke lelaki lalu iya ke tiga iti nya untung sida ke indu. Paung burung tu enda tau enda ditanjung ngagai tanah ke deka endur ngerembang lalu engkah ke ba senentang bilik orang ke dulu ngentak. Nyadi ketiga, kijang deka ngentak indu enda tau enda dulu ngaga perengka piring. Nyadi keempat, kijang deka ngelubang ke tiang pemun babi tauka manuk enda tau enda dibunuh. Dara iya dikena ngenselan tiang enggau lubang. Darah iya nya tadi dikena kitai ngenselan tiang enggau lubang iya. Nyadi batu kelima, batu kuai enggau repik besi enda tau enda dibai ke dalam nya, dibuai ke dalam tiang pemun. Nyadi keenam, udah tiang dientak. Lalu pating ngumban ujak ke ba pun tiang nya. Udah nya anak temuai ke ngajar sida iya adat nya baru iya madah ke piring enggau darah babi tauka manok nya tadi nyadi ke tasih tanah diberi ngagai Raja Semerugah. Ngena sampi. Nyadi repik besi batu kuai enggau pating mumban nya laban sida iya nya enda rarat taban ke ai bah ngayu ke penegut enggau pengukuh rumah nya. Enti ngentak ke tiang enda tau enda dulu berengkah ba endur ke alai ngengkah ke tambak burung nya tadi. Nyadi tambak burung nya tadi disimpan kitai dalam buluh lalu dengkah ke dalam dunju mit. Udah nya baru dibagi tiap-tiap pintu orang ke ka ngentak ba dia. Lalu pia mega dulu ngentak nya nitih ke pun ramu. Udah ambis orang ke pun ramu ngentak nya baru orang ke ari tanjung ari ujung ramu sepiak tauka ngentak ke tiang sida iya. Udah ambis jaku anak temuai nya ngajar sida bado adat ke dikena berumah. Iya madah kediri deka pulai. Iya lalu madah ke nama diri Puntang Raga ke datai ngajar sida ari asuh Raja Semerugah. Udah nya iya lalu lesap. Nyadi baka ke sehari tu kitai bela mending ke tadi pemun kitai Iban inya asal kitai bansa Iban nemu berumah panjai baka ke peda kitai ke diatu laban ke dulu menya pendiau kitai ne agi bedau nemu berumah bedau enggau orang betanam betupi ari cherita tu kitai mega. Belajar ke sejarah nya history baka ni kitai Iban tau nemu berumah panjai nemu ngaga rumah belajar ari ngaga dunju udah nya belajar ngaga nama nya kitai ngaga dampa lalu nyentuk ke kitai nemu ngaga rumah panjai berumah baka peda kitai diatu. Alai diatu aku ngelengka ke cherita tu ditu dulu nyadi terima kasih ngagai kitai ke bisi mending ke cherita lama tu ke asal pasal kitai Iban ke nemu berumah panjai. Arap ke kitai sama bela nampung bala nusui cherita tu ila ti kita ninga cherita tu enggai ke nembiak rebak dudi ila enda nemu jerita asal bansa kitai Iban ke nemu berumah panjai. Alai terima kasih bala peninga jadi tanda sukung kita meri komen baruh dia lalu support aku subscribe channel tu iya nya Bunsu Kenyalang. Terima kasih kitai deka betemu baru dudi hari ila. Cherita ke bukai deka tusui aku ngagai kitai. Alai terima kasih aku ngejang kediri dulu.